I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Ozordi nouvel sports i an gran parti dominen par foutbol. Zisteman, pour konmanse, apre lansman avek sikse proze pilot konpetisyon Premier League pour bann lekol garson anba 15 an, yer nou ti vwar lansman sa konpetisyon, sa fwa si pour bann fiy anba 18 an. Sa ti pandan en prezantasyon kot Maison de Football Roche Caiman, kot la kaptenn sa bann lekip fiy ti ganny prezante avek zot liniform konplet, ensi byen ki bann resours ki zot pou servi. Sa ti deroul dan prezans Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal Patricia Francourt, O Komiser Britanik pour Sesel Patrick Lynch, Sef Egzekitif Federasyon Foutbol Sesel Georges Bibi, bann kaptenn lekip ek zot lantrener. Ti avek laplodisman konman omaz pour ansyen zwer Anse Royale Leicester City, Sean Barbet, ki ti mor tar mwan pase dan en aksidan, ki sa seremoni ti konmanse. Pwen for ti prezantasyon lekipman pour bann lekip fiy, ki ti enkli replika liniform konplet sa 10 klib Premier League. E letan i ti adres bann prezan, O Komiser Britanik pour Sesel Patrick Lynch ti dir ki relasyon ant Langleter ek Sesel i ganny defini par nou listwar ek bann valer ki nou partaze, ki toulede i ganny reflekte dan nou lanmour pour foutbol. The UK and the Seychelles relationship is defined by many things. It's defined by a shared history, it's defined by shared values, shared importance of community, and also a shared love of football. Both of our countries have football at the heart of our individual interests and also our communities. And that is why the Seychelles School Premier League is part of the British High Commission's Shared Value Programme. The first Seychelles School Premier League was really one of the highlights of some of the challenging days that we saw during the pandemic. And it was led by local experts for local people. It was led through the partnership with the Seychelles Football Federation. But what we quickly realised, it was led by coaches who, if they don't mind me saying, are far more than coaches. They are teachers, they are educators, and they are people who care about the well-being of young people and are committed to improving their life chances. And that is at the heart of what we are trying to do with the Seychelles School Project. It's about physical health, it's about mental health, and it's about providing alternative options and alternative chances for people who might otherwise be engaged in the type of things that all teenagers in my country and in Seychelles sometimes engage in. It's that positive pathway. And what we saw in the last league was we saw almost 200 players dedicated, turning up to training, turning up to the matches, acting as a team. But we also saw a fantastic response from the school community and a great response from local media, something the whole nation can be proud of. Lansman sa Premier League pour bann fiy anba 18 an i en kontinyasyon komitman O Komisyon Britanik anver devlopman foutbol fanm Sesel e swiv donasyon triko foutbol, meday ek lakoup pour bann zwer fanm avek Federasyon Foutbol lannen pase. Fodre pa bliye ki sete O Komisyon Britanik ki ti par deryer kordinasyon Premier League pour bann garson anba 15 an, ki'n vin tre popiler e ki'n transform langazman bann zenn ek kominote atraver Mahé. Parey proze pilot lannen pase pour bann garson, sa lannen lig pour bann fiy pou swiv menm format, kot la sa 10 lekol pou servi menm non avek zot lekip garson. Sa i Anse Royale Leicester City, Anse Boileau West Ham, Perseverance Arsenal, English River Aston Villa, Belonie Manchester City, Mont Fleuri Tottenham Hotspur, Plaisance Liverpool, Beau Vallon Chelsea, Independence School Manchester United ek Pointe Larue Everton. Se Angeline Chua, direkter foutbol fanm dan Federasyon Foutbol, ki pou responsab deroulman sa lig pour bann fiy anba 18 an. We are going in parallel with under 15 boys. However, the age group is under 18. That's one of the things is because of the development of the girls from 13 to 17. They are kind of like almost the same level still in this country. That's why we are including S1 to S5 in this age group. And then for our match days, we have Tuesday and Wednesday. So main thing is because of the venue that we needed actually a venue with changing rooms. Okay, so we have three venues, Star Populaire, Pointe Larue, and Star L'Unité that we'll be using. Lig pour bann fiy pou konmanse Mardi ki vini, le 22, e bann match pou zwe tou le Mardi ek Merkredi apartir 3h15 apremidi dan trwa landrwa. Dan Mardi pou annan de match e Merkredi trwa. La bann match pou deroul 35 minit en kote e lekip i kapab anrezistre en maksimonm 15 zwer. Sa lannen bann zenn lo Praslin ek La Digue pa'n ganny oubliye. For Inner Islands, we are trying to start the fixtures only in August, and then that's between the game in Mahé and Praslin or Mahé and La Digue. So it's an exchange program. And then we will have additional fixtures for them now, currently, from April to June. So it will be friendly game home and away for Praslin and La Digue. So that's how we are going to include them in the program. Apre en pe letan kot in napa konpetisyon foutbol pour bann fiy lekol, sirman en tel linisyativ in byen ganny akeyir. Nou ale ase oke pour le moman, but nou pa pe ganny ase manrmay pour vin zwe, but mon pe ankouraz bann fiy, garson, konmsi pour vin en pe dan nou lekip, konmsi pour ankouraz zot en pe dan foutbol, konmsi pour tir zot en pe dan bann lenfliyans ki zot ete. E ti avek mo lankourazman sorti kot Minis Patricia Francourt ki sa prezantasyon ti terminen. These girls are dying to be involved in those kind of activities. I see it in their eyes and I can feel it, right? So please go ahead, and I know you will get all the support. As much as I can, I will be attending as well. So good luck to you all, and again, thank you, British High, and all the team members who are 100% around it. E zofisye responsab pour devlopman bann zenn dan Federasyon Foutbol, Jim Louis, ki osi kordinater konpetisyon Premier League pour bann garson, in dir ki an zeneral zot satisfe avek lafason ki sa premye edisyon in deroule e ki zot in tir serten leson ki demann amelyorasyon pour sa lannen. Msye Louis in dir ki an vi lensidan ki ti arive dan dernyen match sezon pase, zot in deside ki pou napa en sanpyon pour sa premye edisyon Premier League pour bann garson anba 15 an. Pandan sa premye, se en keksoz vreman fantastik. Nou pa ti ekspekte sa lekspektasyon, ni sot sa lekspektasyon nivo spektater, lo nivo partisipasyon paran osi. Sa i en keksoz, mon krwar, ki en bon keksoz ki'n fer, akoz sa progranm i la depi 5 an, li. Selman letan ti pe zwe lo diferan laplenn, i pa ti egziste sa lenportans ki dimoun i donn li konmela. Be avek sa kolaborasyon British High avek Federasyon Foutbol, in kapab met sa de keksoz ansanm, be sa in rann sa keksoz vreman enteresan, ki ziska gran dimoun aprezan ou war i pe swiv. E Jim, parey ou pe dir, tou keksoz formidab in mars byen, me nou konnen ki'n arive dernyen zour konpetisyon. En pti pe la, ki bann leson ki zot in tire, eski bann dimoun, bann lekip enplike in ganny sanksyonnen, ki way forward la? Wi, pour sa lensidan. Tou keksoz lo lorganizasyon, ou kapab dir, ou pa dir parfe, me ti byen. Ti napa nanryen mal. Zis sa dernyen pti keksoz alafen ki nou war, ti annan sa bagar ant sa de tim, ki sa zanmen mon krwar nou'n war dan nou foutbol. Ki dapre mwan oubyen nou tou, legzanp i vin anwo. Be la, se zanfan ki'n fer, i pa akseptab. Gran dimoun a konpran vreman kwa ki pe pase an deor foutbol, me avek zanfan lo en laplenn, de tim manrmay lekol i ariv sa nivo koumsa, i pa fezab, i pa normal ditou. Be nivo sanksyon ki nou'n fer, akoz lannen pase ti en pilot project, savedir nou'n reflesir pour dir si en pilot project, pou napa okenn sanpyon pour lannen pase. Akoz vi lekspektasyon, vi zot prestasyon, vreman, in met foutbol vreman en ba nivo. Konmsi tou keksoz nou'n fer byen. Nou konnen tou sa ki byen, nou pa pou ganny rekonnet pour sa ki byen nou. Me sa pti bout mal kot in al mal, tou dimoun lizye i lo la. Me nou osi nou bezwen pran aksyon, savedir napa okenn sanpyon lannen pase, nou remet pour sa lannen en nouvo lig, kekfwa nou a trouv en nouvo sanpyon, e an plis pour sa lannen, lannen pase nou pe zwe lo one leg. Ti annan zis senk laplenn. Petet i annan head teacher, i annan coach ki dir, be Jim, si ou met toultan en tim lo menm laplenn, akoz nou ti'n design senk laplenn, sa tim toultan i pou avantaze, akoz pe zwe home. Be sa lannen, nou'n deside pour letan nou fer nou fixtures, nou pou annan de leg, home ek away. Koumsa, tou tim pou ganny zwe son game home e son nonm game away osi. E sa i a ed nou osi, plis involvement kominote, pa zis nou antan ki manrmay foutbol ek nou coach, anmenmtan zot dan zot kominote, bann head teacher, al war, akoz si i annan lensidan ki pou arive, nou pa pou kapab blanm entel, nou pou bezwen blanm ou, si i ariv lo home ground, nou a bezwen blanm ou, aksyon pou pli fasil osi. Apre osi nou coach, mon krwar, nou en role model osi. Nou pa esper zis sa zanfan, sa zanfan pou deside ki i anvi fer. Nou ki devret endik sa zanfan ki devret fer. Nou ki devret endik bann paran ki vin avek nou. Kot zot step zot arive, zot pa kapab antre ek zot coach ki paran i la pe asize, paran pou enfliyanse. Non, paran devret dan grandstand laba, ou coach ek ou bann zwer, paran i siport son zanfan. Me non pa paran ki pou vini pou kriye, coach ou devret fer sa, ou devret fer sa. Lo la mon krwar fodre nou arive ki bann coach i pli mature. Mon konnen i pa en fason pou dir zot, zot ase mature, me selman lo sa pti bout, pli entelizan. Gard nou distans, konsertasyon petet ek paran lo son zanfan, ok, ki son behavior, i en rol li osi devret fer sa, me selman letan i ariv lo laplenn, li devret diriz tou. Ki sa mon krwar ki nou mank en pe. Nou lot size i anmenn nou airport. Lekip foutbol nasyonal in kit pei ozordi bomaten pour Moris, kot laba zot pou zwe match premye leg preliminer kalifikasyon AFCON 2023 kont Lesotho, match ki'n progranmen pour le 23 sa mwan. Ou a rapel ki Sesel in forse zwe son match home Moris akoz FIFA ek CAF pa'n donn laprouvasyon pour sa match zwe Stad Linite, vi ki sa stad pa zwenn bann standar ki sa de lorganizasyon mondyal e kontinantal i demande. Avan sa match ofisyel, lekip Sesel i ekspekte zwe en match amikal kont Moris. Reportaz Ian Rose. Se bomaten, kot Airport Enternasyonal, ki nou ti zwenn sa lekip byen anform pour zot larout ver Moris. I annan ki ti'n fini check-in e osi lezot ki pe espere. Parmi ti osi annan lantrener Vivian Booth e son bann asistan ki ti la pour al ansanm, osi sekreter prensipal pour spor e lazenes, Ralph Jean-Louis, ki ti osi la pour donn en soutyen lekip avan zot depar. Apre fini fer tou bann formalite, zot ti osi tir en pti portre souvenir e pran en pti moman repo, manze e bwar en pti keksoz, lanmenm kot fasilite airport, ziska ler pour zot ale 10 er lo vol Air Seychelles. Lantrener Vivian Booth i dir ki preparasyon in al ase byen, me zot pa 100% pare. Lantrennman, annefe, in al ase byen. Me selman, si ou pou demann mwan si nou 100% pare, i non. Me nou annan ankor 8 zour devan nou laba Moris. So, apre sa 8 zour, mon krwar definitivman nou pou pare. E ki mannyer ou pe regard moral bann zwer? Parey ou kapab vwar ou menm, my moral i anler. Menm nou ti a kontan zwe Sesel, me selman vi ki nou pou zwe Moris, mon krwar moral i anler, tou manrmay pe look forward pour sa game. E sel bi, se kalifye. Eski ou krwar pour dir sa friendly match ant Moris la i pou enn ki pou kapab ed zot fer pli byen dan zot kalifikasyon? Wi, akoz in en pe difisil pour nou ganny bann test match kont Moris. Enn de keksoz ki pour nou seye, pour nou vwar mannyer i marse, e apre sa game pour nou kapab korize. So, definitivman, i pou ed nou. E zisteman, ki nou pe ekspekte avek lekip Sesel ler zot fer zot retour apre sa match kalifikasyon? Nou lekspektasyon e nou lobzektif se kalifye pour al dan group AFCON. Nou ti osi ganny lopinyon trwa zwer, sa i Helton Monet, Eli Sofa, ki pli zenn zwer aze 17 an, e Ryan Henriette. Pour le moman, mon lekip, moral ase anler. E nou pa pe zwe se nou Sesel, lo nou later. E nou pe al perform lo later dimoun, i zis nou moral i pare menm. Nou al ek plis zefor, plis determinasyon, nou konnen nou kapab fer li laba. Nou tou nou lespri ansanm. Eski ou krwar pour dir lantrennman in ase, in deroul ase byen? Zot in ganny ase sans pour fer lantrennman pour zot kapab zisteman al partisip dan sa konpetisyon? Well, depi nou sorti Sri Lanka, nou ti ankor pe zwenn, menm parey manrmay pa annan ladig, nou ti pe zwenn dan weekend. Selman, mwan, lantrennman ase normal, ki tou zwer, menm si annan bann ti injury, ki annan ki'n kapab ganny sans refer, ki nou kapab fer li, kekfwa si nou tou nou al ek menm zefor. E mon dezyenm fwa ki mon pe al avek lekip nasyonal Sesel. E mon krwar nou'n prepar ase, nou'n travay dir pour nou ale e nou pou fer nou mye pour nou kapab retourn avek en rezilta pozitif. E ou konman en zenn zwer, ki lekspektasyon la? Pour mwan menm, mon pou fer mon mye konmsi pour mon fer byen, akoz ki mon zenn, i annan en ta loportinite pour mwan. E mon kapab osi siport bann zenn ankor ki pe monte. Ryan, ki mannyer ou pe regard konpetisyon? nou pe get sa konpetisyon serye, nou pe al lager tou pour nou kalifye e fer Seselwa fyer. Vi ki lontan Sesel pa'n zanmen pas sa staz, nou pe al tou pour nou pas sa staz. Zot annan en friendly match pour al zwe avek Moris. Eski ou krwar pour dir sa friendly match i ava enn ki pou ed zot fer pli byen dan sa kalifikasyon? Nou bezwen friendly match pour nou kapab ganny en premye 11 pour nou konmans avek Lesotho. I vreman enportan sa friendly match akoz sa friendly match osi, si nou perdi li, konmsi moral pou en pe ba, savedir nou pe al tou pour nou fer sir ki nou sorti avek en viktwar, pour nou kapab al tackle nou game avek Lesotho avek moral anler, moral anler. E ki lekspektasyon ou annan pour lekip Sesel la? Lekspektasyon i o lo lekip Sesel, vi ki zot, nou fek, lekip ki'n sorti Sri Lanka ti fer byen. Lekspektasyon i o lo lekip, nou pe vin lager for pour nou fer sir ki nou donn en bon rezilta e ki nou konsistan lo sa bann rezilta. Avan sa match ofisyel, lekip Sesel i ekspekte zwe en match amikal kont Moris. E avek lekip nasyonal ki lo misyon aletranze, sa semenn pou napa okenn match Premier League, me plito bann match Championship. Zisteman, dan match ki'n zwe en pe letan pase, LMS United in bat Beau Vallon 4 gol lo 1. Par kont yer, Anse Royale in met li parmi bann favori ki kapab ranport tit lig sa sezon. Yer zot sorti pli for devan Au Cap, kot la zot pase 3 gol lo 1. Sa rezilta in met zot dan dezyenm pozisyon avek 10 pwen. Pour lekip Anse Royale, zot pe fer zot dezyenm lannen dan Champions League. Zot pe konmans target en lot lig lannen prosenn. Boner dan sa rankont kont Au Cap, zot konmans met en pe presyon. E la pa ti drol vwar zot devan apre en zoli zwe ant Marlon Adrien e dan 8yenm minit ki apre aranze pour Angelo Padayachi e la keeper Alix Jeannevol i ganny bate, Anse Royale i devan la dan sa rankont, ti'n ariv 1 gol lo 0. Ti pe reste ankor bokou presyon lo laliny defans Au Cap, e dan sa lespri kot la Anse Royale ti pe rod ankor plis gol dan sa rankont. Sa ti dan 31yenm minit zwe, byen konmanse par Dean Vidot, apre met byen pour Marlon Adrien, se poto ki anpes keeper Jeannevol la pran sa enn ver gol. Au Cap trankil dan zwe, me dan 40yenm minit ti reste byen avek sa lekip blan dan en pozisyon kler, me Julio Labos, li, i vwar son lese i lwen avek target. E la, apre premye 45 minit zwe, skor i reste byen dan lavantaz Anse Royale, ti reste 1 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, Anse Royale i zis sorti en pti pe pli for, sirman avek bi e lanvi pour zot esey rod plis gol dan sa rankont. E pour Au Cap esey mont sa enn, me apre keksoz i gate pour kapab arive fer li. Me sete Anse Royale ki pran pa anver en zwe dir dan 52yenm minit zwe par kaptenn Wallace Mondon apre Joshua Morel, sa ti dan kare, alors refri Alex Bond ti annan tou rezon sinyal en penalti. Lo zwe, kaptenn Ian Bond, keeper Jeannevol i ganny bate en dezyenm fwa, vedir la Au Cap i vwar zot vreman antre dan problenm dan sa rankont. Aprezan Anse Royale konfortab dan zot zwe, se zot ki ti annan laoter dan zot kalite zwe. Dan 65yenm minit zwe, ler ki Stephen Souris, li ti'n fek fer son larantre, i kontrol sa enn byen, me son finisyon i gat tou. Anse Royale reste domine dan sa rankont, ti annan sans ki zot ti'n kapab trouv plis gol. Apre Souris, li zwe sa enn pli tar pour Adrien, me li osi i pa fini met lo target. Dan 76yenm minit, ti annan ankor en zwe dir dan kare penalti, kot keeper Jeannevol, sa enn i aplike ladan, ler i met Adrien ater, sirman i ti pe al lo gol, donk en lot aksyon dan kare penalti, refri Bond i sinyal son dezyenm. Lo premye lese, Gavin Domingue, keeper Jeannevol, i ganny bate, me apre Domingue, li menm li ki refer konte, me apre pa konpran ki mannyer bann zofisye ti'n zis dir sa enn pa pou konte, alors ganny retape. E lo dezyenm lese, Dominique, li i fer konte, la skor ti'n ariv 3 lo 0. En pti pe dir pour sa lekip Au Cap, me zot pa pou kapab mont lao lanmen vid. Dan letan perdi sa rankont, 91yenm minit zwe, en fot ase dir menm dan kare, e refri Bond i donn son trwazyenm penalti. Annefe, tou le trwa penalti ti konte e ti byen. E la kaptenn Mondon i fer sir ki li redwir sa skor pour son lekip Au Cap. Zot met zot sel gol apre 90 minit. Se Anse Royale ki fini byen dan sa rankont, i fini gol par 3 lo 1. A dir, nou'n pran nou en pe letan. Selman bann zwenn reste konsistan kanmenm, en fot ki pa merite, selman nou konnen training nou pou aranze. Nou demann en leskiz pour sa lenteripsyon dan sa reportaz, me toudmenm aksyon Championship i kontinyen demen avek ankor en match, 5 er edmi Stad Linite, Rovers pou zwe kont Bel Ombre. Kit Stad Linite, nou al lanmenm akote kot Beach Soccer Arena. Dan match ki'n zwe ozordi, Real Maldives i bat Vision 6 gol lo 4. Demen pou napa okenn match beach soccer, me bann aksyon pou repran Vandredi, kot la 5 er edmi, Sorry pou zwe kont MLUH. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e bonn kontinyasyon avek SBC.